Kiva nähdä teitä täällä. On tore nähdä teitä siinä. Tuntuuko pitkä aika siitä, kun viimeksi olin? Tundub, että sellest on küll väga palju aega möödas, kui viimati siin koos olime. Vaikka ei tästä nyt ole kuin kuukausi. Kuigi tegelikult umbes niimoodi, kuu aega on tegelikult jäänyt vahele. Nyt mä vien teidät semmoisen aiheen pariin, että se pitäisi vähintään kerran kuukaudessa puhua. Ja nüüd ma viin teid sellisesse teemasse, millest peaks tegelikkuses vähemalt kord kuus rääkima. Me menemme niin tavallaan syvälle Jeesuksen olemukseen, että kysymys ei tässä asiassa ole vaan siitä, että tietää, vaan kysymys on myös, että tunnistaa ja tuntee jotakin. Nüüd me lähme selles Jeesuse asjas nii sügavale, että kysymys ei ole ainult selles, kas me teame midagi tema kohta, vaid kas me ka tunneme ja justkui tunnustame neid asju. Ja jos tämä tai yhdelle suomalaiselle edesmenneelle suurelle herätyssaarnaajalle sanottiin. Yhdelle suurelle Soome juba ees ära läinud suurelle äratusjutlustajalle öeldi, kun hän meni sielunhoitajalle ja valitti sitä, että hän on vähän niin kuin ulkona, että hän ei saa kiinni tästä asiasta. Et ta oli läinud hingehoidja juurde ja ta oli kurtnud seda, et ta justkui ei haara seda asju, ta ei mõista, ta on natuke nagu kaotsis. Niin tämä sielunhoitaja Seppä sanoi tälle miehelle, siis see hingehoidja, kes oli Sepp, ütles talle, yksi sinulta puuttuu ja sen mukana kaikki Jeesuksen Kristuksen sisäinen tuntemus. Vaid ühte on sul puudu ja sellega koos on sul kõik puudu. See on Jeesuse Kristuse seesmine tundmine või tunnetus. Ja nyt mä haluan viedä teitä niin kuin semmoisen Jeesuksen sisäiseen tuntemiseen. Ja nüüd ma tahankin teidki viia sellisesse Jeesuse nagu seesmisesse tundmisesse või tunnetusse. Ja me mennään siihen sisälle sillä tavalla, että mitä Jeesus tavallaan itse itsestään puhuu. Ja me läheme sinna sellisel viisil, et me vaatame, mida Jeesus ise endast rääkis. Kun Jeesus puhuu itsestänsä ja viittaa Raamattuun, eli meidän vanhaan testamenttiin. Kui Jeesus rääkis ise endast ja viitas siis Piiblille, ehk siis Vanalle testamentille, niin hän pääasiassa aina itsestään puhuessaan viittaa Jesajan kirjan luvun 40 ja sen jälkeisiin lukuihin. Siis ta põhiliselt viitas Jesaja 40 peatükki ja sealt edasi nendele peatükkidele, mis seal tema kohta on kirjutatud. Kuvitelkaa, että tässä on nyt Jesajan kirja. Tämä Raamattu nyt kuvaa teille Jesajan kirja. Kujutage ette, et see kogu Piibel nüüd praegu kujutab Jesaja raamatut. Ja Jesajan kirja jakautuu sellainen 2 osaan. Jesaja raamat siis jaguneb 2 osaks. Joku sanotaan 3, mutta me sanotaan 2. Osad ütlevad ka, et võib-olla 3, aga meie praegu ütleme, et 2. Tämä ensimmäinen alkuosa, se on semmoista tuomio ja kovaa julistusta. Siis esimene osa, see alguse osa on nagu selline kohtumõistmine ja selline nagu tugev nagu kuulutus. Siellä tulee tuomioita ja siellä tulee profeetioita ja siellä tulee sellaista kovaa sanaa. Seal tuleb nagu selliseid kõvasi ja tugevaid sõnumeid, tuleb profeteeringuid ja sellist kohtumõistmist. Ja sitten 1, 2, kaikki muuttuu. Ja siis ühel hetkel kõik muutub. Ensin Jumala on puhunut kansalleen, varoittanut ja puhunut semmoisia tuomiosanoja. Ja justkui alguses Jumal on kõnelenud rahvale nagu küll hoiatavalt, aga niimoodi nagu kohtumõistvat sõnumit. Ja sitten kansa joutuu niiden sanojen kohteeksi ja niiden tuomioiden kohteeksi. Ne joutuu kärsimään. Ja siis see rahvas nii-öelda saab need sõnad endale kaela. Nad elavad seda läbi, seda kohtumõistmist ja neid kannatusi. Sitten kaikki muuttuu. Ja siis ühel hetkel kõik muutub. Silloin kun kansa on siellä syvimmässä kärsimyksessä, niin Jesaja alkaa puhumaan valtavan kauniisti ja lohduttavasti ja sillä niin kuin sielunhoidollisesti. Ja sel hetkel, kui rahvas on seal kõige sügavamal ja suuremas kannatuses, siis
Jesaaja hakkab järsku rääkima väga siuke lohutavalt ja pehmelt ja lootustandvalt. Ja se on tämä loppukirja. Ja see on siis selle tema raamatu teine pool. Ja nyt kun Jeesus puhuu itse itsestänsä, Ja nüüd, kui Jeesus iseendast räägib, niin hän koko ajan viittaa tähän loppukirjaan. siis ta kogu aeg viitab sellele just sellele teiselle raamatu poolelle. Hän koko ajan sieltä nostaa esille, mitä varten minä olen tullut. Ta kogu aeg sealt justkui tõstab esile neid asju, et mis põhjusel ta on siia maailma läkitatud. Mitä minä ajattelen väsyneistä ja särkyneistä ihmisistä. Mida ta tunneb väsinute ja haiget saanud inimeste vastu. Mitä minä ajattelen rikotusta ja väkivallan henkisen ja fyysisen ja sieluisen väkivallan kohteeksi joutuneista ihmisistä. Ja mida ta arvab ja kuidas ta tunneb nende vastu, kes on jõudnud või sattunud siis vägivalla, nii vaimse kui füüsilise vägivalla ohvriteks. Mitä minä ajattelen masentuneista ihmisistä. Kuidas ta tunneb siis masentunud inimeste vastu. Mitä mä haluan tehdä niille? Ja mida ta tahab teha neile. Ne löytyy täältä. See kõik leidub sealt teisest poolest. Ja psalmeista. Ja psalmidest. Ja nyt Jeesus identifioi itsensä tähän loppupuoleen. Ja nüüd Jeesus ise siis identifitseerib ennast selle Jesaaja raamatu teise poolega. Ja tämä on meille tärkeää. Ja see on meil oluline teada. Jos me halutaan oppia tuntemaan Jeesusta sisäisesti. Kui tahame Jeesust õppida nagu seesmiselt tundma, meidän täytyy nähdä se oikea maisema hänestä, mikä ilmaisee häntä. Siis peame nägema justkui seda õiget vaadet või pilti temast, mis teda kujutab. Jesajan kirjaluku 40 jakeet 1 ja 2 kertovat tulevasta Messiasta eli Jeesuksesta. Jesaaja raamatu 40. peatükki salmid 1 ja 2. Ja tämän Jeesus oli ottanut semmoiseksi niin kuin omaksi tehtäväkseen. Need räägivad Jeesuse messia tulekust ja selle, millest siin kirjas on, selle oli Jeesus võtnud justkui oma missiooniks, oma ülesandeks siin maailmas. Trööstige minu rahvast, ütleb teie Jumal. Rääkige Jeruusalemma meele järgi ja kuulutage temale, et ta vaev on lõppenud, et ta süü on lepitatud, et ta on saanud issanda käest kahekordselt kõigi oma pattude eest. Vanas testamendis yksi Messiaan tämmöinen salanimi on lohduttaja. Üks selline messia siis varjunimi või salanimi on lohutaja. Raamatussa on vanhassa testamentissa on valtavan paljon erilaisia nimiä tulevasta Messiasta. Siis vanas testamendis on väga palju erinevaid nimetusi ja nimesid siis tulevase messia kohta. Ja nämä nimet, nämä niin kuin kaikki sitten yhtyy Jeesuksessa. Ja need kõik nimed siis saavad kokku Jeesuse isikus. Ja nyt yksi tällainen nimi, mistä juutalaiset paljon puhuu ja oppineet puhuu, että Messias on lohduttaja. Siis üks asi, millest juudi õpetajad palju õpetasid ja rääkisid, oli see, et Jeesus on, või siis Messias on lohutaja. Ja kun Jeesus sanoo olevansa Messias, ja kui Jeesus ütleb enda olevat messia, niin hän on automaattisesti silloin myös tämä lohduttaja. Siis tema automaatselt on ka see lohutaja. Se on muuten hebrean kielessä semmoinen nimi kuin Menachem. Hebrea keeles kõlab see nimi just niimoodi nagu Menachem. Ja tämän nimisiä kavereita Israelissa on paljon, muun muassa Menachem Begin. Menachem Begin. Selliseid inimesi pääministeri. Siis Israelis on paljon. Joo, näitä on paljon. Ja nyt on tärkeää meidän tietää, mitä on lohduttaja. Ja nüüd on meil oluline teada, et mis tähendab siis see lohutaja, mida tähendab olla lohutaja. Minä olen ennenkin tämän näyttänyt ja minä näytän tämän. Ja painakaa tää sielujen silmät.
Olen seda varemgi näidanud ja näitan veel ja palun vajutage see enda hinge sisse. Katsokaa. Vaadake. Kun Raamatussa puhutaan lohduttajasta ja Jumalan lohdutuksesta ja Pyhän Hengen lohdutuksesta, niin se tarkoittaa se sana tätä. Kui piiblis räägitakse lohutajast ja lohutamisest ja Jumala lohutusest, siis selle sõna all mõeldakse seda. Ensimmäinen merkitys hebrean kielellä sillä sanalla menachem lohduttaja, se tarkoittaa vierelle tulijaa. Siis esimene tähendus sellel sõnal menachem tähendab siis kõrvale tulija või lähedale tulija, kõrvale tulija. Ajatelkaapa. Mõelge. Ajatelkaa omia ongelmia. Mõelge näiteks oma muredes. Ajatelkaa oma yksinäisyyttä. Näiteks oma yksinduses. Ajatelkaa oma toivottomuutta. Oma lootusetuses. Mikä on parempaa kuin että joku tulee mun kanssa ja on siinä? Mis võiks olla parem kui see, et keegi lihtsalt tuleb su kõrvale ja on sinuga koos selle sees? Vaikka olisi hiljaa. Isegi kui ta on täitsa vaikselt. Mutta on siinä. Aga ta on seal olemas. Minä kun joskus aikanaan opiskelin näitä asioita, niin meille sielunhoidossa opettaja sanoi viimeisellä tunnilla näin. Mina, kui ma õppisin kunagi neid asju, siis meile hingehoiu tunnis meie õpetaja ütles meile niimoodi. Oli kaiken maailman terapiat opiskeltu. Olime õppinud juba kõiki maailma võimalikke teraapiaid ja meetodeid. Oli lyhytterapia ja oli psykoterapia ja oli sitä sun tätä. Oli naeruteraapiat ja psyhoteraapiat ja seda ja teist. No, mulle jäi mieleen, kun opettaja sanoi viimeisellä tunnilla, että minä annan teille neuvon. Ja mulle on meelde jäänud see, mida õpetaja ütles viimases tunnis, kui ta kõik need muud asjad oli rääkinud, et nüüd ma annan teile ühe nõuande. Keittäkää termospullollinen kahvia. Keetke üks termosetäis kohvi. Menkää kärsivän ystävänne luokse. Minge selle kannatava sõbra juurde. Tarjotkaa kahvia, teetä. Pakkuge talle kohvi või teed. Ja olkaa hiljaa. Ja olge vait. Se tarkoittaa siis, että tulet vaan toisen luokse. Ja kun Raamatussa puhutaan, että Jumala lohduttaa, se tarkoittaa, että hän tulee vierelle. See tähendabki seda, et sa oled lihtsalt teise juures. Ja kui piiblis räägitakse, et Jumal lohutab, siis tähendabki see seda, et Jumal tuleb meie lähedale. Katsokaa. Vaadake. Mutta se sana tarkoittaa vielä vähän enemmänkin. Aga see sõna tähendab siiski ka midagi muud. Se tarkoittaa vierelle tulemisen lisäksi, se tarkoittaa syliin ottamista. Lisaks kõrvale tulemisele see tähendab ka sülle võtmist. Ihan veljellisesti näin. Nagu niimoodi venda. Tämä lohduttaa vielä enemmän. See tähendab midagi veel enamat. Kun Raamatussa puhutaan lohdutuksesta, kui piiblis räägitakse lohutamisest, niin se alkukielessä puhuu vierelle tulemisesta, syliinottamisesta. siis see tähendab kõrvale tulemist, lähedale tulemist ja justkui embamist, sülle võtmist. Tässä ei tarvita enää yhtään sanoja. Ja siin ei ole vaja ühtegi sõna. Nytten Raamatussa myös puhutaan siitä, että meidän tulee lohduttaa toinen toisiamme niin kuin Jumala on lohduttanut meitä. Ja piibel õpetab ka seda, et meie peaksime lohutama üksteist, nii nagu Jumal lohutab meid. Toisessa korintolaiskirjeessä luvussa, mikä se oli, 2, jakeet 3 ja 4. Eikö 1? Hän tietää. Leiame teise Korintuse kirjas peatükis 1, salmid 3 ja 4. Kiidetud olgu Jumal ja meie issanda Jeesuse Kristuse Isa, halastuse Isa ja kõige julgustuse Jumal. Tema julgustab meid igas meie ahistuses, et me suudaksime julgustada neid, kes on mis tahes ahistuses, julgustusega, millega Jumal meid endid julgustab. Ymmärsittekö? Kas mõistsite? Ymmärsittekö te, mitä Joel luki? Kas te saitte aru, mis ma lugesin? Ma loodan küll. Ymmärsittekö te siis ihan oikein, mitä siinä luki? Kas te saitte nagu sisuliselt aru, et mida siin taheti öelda? Luepa uudestaan.
Ma loen ühe korra veel. Kiidetud olgu Jumal ja meie issanda Jeesuse Kristuse Isa, halastuse Isa ja kõige julgustuse Jumal. Tema julgustab meid igas meie ahistuses, et me suudaksime julgustada neid, kes on mis tahes ahistuses, julgustusega, millega Jumal meid endid julgustab. Miten me hoidamme toinen toisiamme? Kuidas me hoolitseme siis teine teise eest? Niin kuin Jumala on hoitanut meitä. Nii nagu Jumal on meie eest hoolitsenud. Jumala on tullut meidän luokse. Jumal on tulnud meie juurde. Hän antoi poikansa Jeesuksen Kristuksen, hän tuli maailmaan meidän luokse. Ta andis oma poja Jeesuse Kristuse, kes tuli siia maailma meie juurde. Viipy meidän kanssa. Oli siin meiega, on meiega. Ja sanan mukaisesti otti myös ihmisiä lähelle ja syliin. Ja sõnast leiame ka seda, et ta võttis inimesi päris lähedale ja võttis isegi sülle. No miten sinä lohdutat sinun kärsivää ystävää? No kuidas sina lohutad oma kannatavat sõpra? Mieti sitä. Mõtle sellele. Ei vielä. Sitten Jesaja 51:12 Herra sanoo tällä tavalla. Jesaja 51. peatükis salm 12 ütleb issand nii. Mina olen see, kes teid trööstib. Kes oled sina, et sa kardad surelikke inimesi, inimlapsi, kes on nagu rohi? Jumala on lohduttanut luomukuntansa sillä tavalla, Jumal on siis lohutanud kogu loodut sel viisil, että hän lähetti oman ainukaisen poikansa tänne, et ta saatis oma ainsa poja siia, jotta hän olisi lähellä meitä. et ta saaks olla meie lähedal. Lähellä niitä, joita hän auttaa. Nende lähedal, keda ta tahab aidata. Lähellä niitä, jotka hän pelastaa. Nende lähedal, keda ta plaanib päästa. Lähellä niiden, joiden onni ja autuus on saada olla osallinen hänestä. Ja lähedal neile, kelle õnn ja eesõigus on olla ja saada osa temast. Ja kun hän nousi kuolemansa jälkeen takaisin taivaaseen, ja kui ta oma surma järgi taas üles tõusis ja läks taevasse, hän lähetti tänne pyhän hengen. saatis ta siia püha vaimu. Ja nyt pyhä henki seurakunnassa uskovien parissa ja uskovien kautta tekee tämän saman asian. Ja nüüd püha vaim siis koguduse sees, koguduse liikmete kaudu teeb seda sama asja. Tämä tarkoittaa semmoista todellista Jumalan läsnäoloa, lähelläoloa meidän elämässä. Ja seda tähendabki siis see Jumala tõeline ligiolu meie eludes.